Diphu Railway Station along raki ahormu kenepdunlong. Hapkido Championship along medal kelongdun atum aphan karchupon. Karbi atum ta lam lun atomo chanpon nangji pu mathaponsi Kaziranga pu kali, Kazi Ronghangpi pu alunjir ok kereng Sport Association ahem along kangpupon. Langchithing along ihum agari ahiring tangrak kachingkoi. Diphu raikom asaikhi atum cheroktok kedo lapen angkrak pen birta kelong ateng pen Chiti niphai phor arni anerlo porphai isi ra chitim apor malom Diphu Railway Station along anpale dunsi train arlo kakuruk asai dengponlo. Laso ahut inut abangphi along pen hom kre-isi hop soft box bangso kardik 171.04 grams nedo honthe meme heroin longponlo. Lapen thu choi lapen 52,350 atangka tame arideng along pen longpon. Birta kerip dunlong ateng ke abangphi abang Rangia Express a train along Dimapur pen arlu dunsi Guwahati an dambom ahutsi Diphu Railway Station along train kepasangkok apor ahut raikom asaikhi atum pen nepdunlonglo. Kenepponlong abangphi amen lake Sima Das arta phokep ra pho, wife of Upen Das, address Kolati Bakhoti Mandir, PO Kolati PS Hajo, District Kamrup. News Desk Report, Malong News. এনেকা আৰু phone number এটা পাইছিলোঁ আৰু এনেকা অলপ ডেছক্ৰিপশ্যনো পাইছোঁ যে লেডী এগৰাকীয়ে তাৰমানে ডিমাপুৰৰ পৰা গুৱাহাটীলৈকে ড্ৰাগছ লৈ যাব পাৰে নিজৰ বেগত। তো, আমি টাইম, মানে, এক্সপ্ৰেছখনৰ, ৰঙিয়া এক্সপ্ৰেছত যাব বুলি খবৰ পাইছিলোঁ। তেনেকে আমি ডিফু থানাৰ পৰা ওলাই আহি আমি গোটেইখিনি GRP, ICক লৈ পেলাই আমি ট্ৰেইনখন যেতিয়া এটা বা টাইমত যেতিয়া প্লেটফৰ্মত ৰখিলে, তেতিয়া আমি গোটেই অলপ সময় পালোঁ, যিহেতু ট্ৰেইনখনৰ অলপ ক্ৰছিং আছিলে, অলপ টাইম পালোঁ। তো আমি গোটেই ট্ৰেইনখন চাৰ্চ কৰোঁতে আমাৰ যিটো suspected phone number, সেইটো আমি আৰু যিটো ডেছক্ৰিপশ্যনৰ মতে আমি লেডী এগৰাকীক তাৰমানে হেৰি কৰা হৈছে। তাৰপিছত বেগ চেক কৰোঁতে আৰু তাই বেগ মানে যিটো হেণ্ডবেগ চেক কৰোঁতে আমি এই ছাছপেক্টেড 11টা চাবোন বক্স পোৱা হৈছে। তাৰপিছত আমি লগালগ এক্সপ্ৰেছখনত যিহেতু যাবলগীয়া হৈছে, তেওঁক নমাই পেলাই, যি প্ৰচিডিঅ'ৰ, NDPSৰ চব প্ৰচিডিঅ'ৰ ফ'ল' কৰি পেলাই আমি বস্তুটো চিজ কৰা হৈছে। প্লেটফৰ্মতে, ৰেলৱে ষ্টেচনৰ প্লেটফৰ্মতে চিজ কৰা হৈছে আৰু টোটেল আমি 171.04 গ্ৰাম পাইছোঁ। হেৰইন? অ, heroin, suspected heroin. হয়, হয়। আৰু বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব এইটো? বজাৰৰ মূল্য আপোনাৰ 5-6 লাখমান হ'ব। নগদ ধনো উদ্ধাৰ হৈছে নে বাইদেউ? ধন অলপ উদ্ধাৰ হৈছে, 52,000 ছামথিং কিবা এটা। মহিলাগৰাকীৰ নাম কি বাইদেউ? মহিলাগৰাকীৰ নামটো সীমা দাস, তেওঁ হাজোৰ হয়, কামৰূপ। কামৰূপৰ পৰা। কামৰূপ মেট্ৰ'। মেট্ৰ'। তাত ক'ত লৈ যাব বাৰু? এইটো এনেইতো গম পোৱা মতে গুৱাহাটী অভিমুখে গৈ আছে, কিন্তু ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন চলি আছে আৰু কিবা গম পালে আমি নিশ্চয়। আৰু ভিক্টিমটো ডিফু থানাত লৈ যাব না ক'ৰবাত পঠাই দিব? অ, এইটো যিহেতু আমি প্ৰচিডিঅ'ৰ মতে আমাৰ চিজ কৰিব ডিফু থানাৰ আৰক্ষীয়ে, তাৰপিছত আমি গোটেই বস্তুটো কেছটো GRPত দিম। Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Omsawai Chikdam Makha Auditorium Hall along kechengsi State Hapkido Championship kepamanpon along kehaidun atum aphan karchupon. Labangso ajaimek along Tangsudo Sport Association West Karbi Anglong ameiphu Lenas Maslai, dun ameiphu Romeo Maslai, kongchunbang Priyam Tamang, Master Tangsudo, Joint Secretary Bibin Char, Joint Secretary Dren Teron atum si mei chepahemphupon. Labangso along alohi aman pen Technical Director All Tangsudo Federation and General Secretary of Assam, ITF Tangsudo Sport Association, Senior Instructor Tangsudo Assam lapen Sidiswar Rahang, Environmentalist, Social Worker and Secretary, District Officer Kamrup atum chetongdun. Labangso kepathupon along Amri, Chinthong lapen Duar Amla pen kehaidun gold medal bangpho, silver medal bang nerkep lapen bronze medal bang ingkoi ra pho atum aphan certificate piponsi archuponlo. Lapen det aphi Indoor Stadium along osomar atum aphan Tangsudo kecharli aseke tame piponsi mesen pen bangso ajaimek pachunpo. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. কাইলৈ মানে কি ক'ম, ইয়াত আমি first time try কৰিছোঁ আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, হেপকিডো। এইবাৰে ফাৰ্ষ্ট টাইম গৈছে ষ্টেটটো, মানে ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা ষ্টেটত পাৰ্টিচিপেট কৰিব। ত' ফাৰ্ষ্ট টাইমতে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা মানে ভাল ৰিজাল্ট আহিলে। 40 প্লেয়াৰ গৈছিলোঁ, 38 প্লেয়াৰে উইনিং হৈ কিনে কিমান প্লেয়াৰ বোলে? 40 প্লেয়াৰ। 40? 40 পৰা কিমান? 38-এ মেডেল পাইছে। মেডেল কিমান, কি কি মেডেল পাইছিলে? Gold, silver, bronze. Gold কিমান পালে? Gold five. Five gold medal. Silver কিমান পালে? Eight. Eight. Silver. তাৰপিছত বাদ বাকীটো? ব্ৰঞ্জ। ব্ৰঞ্জত। তে আপুনি ইয়াতে ক'ব গ'লে তে আপুনিতো চেষ্টা কৰি আছে, আমাৰ আমৰি হওক, চিনথং হওক, তে আমাৰ এইটো বিষয় লৈ কিমান কেণ্ডিডেট আছে ইয়াতে আপোনাৰ? বৰ্তমান এনেতো আছে মেক্সিমাম 90, 100 মান ষ্টুডেণ্টকেইটা। এনে নেলিওতো আছে, নেলিওতো কৰে আমাৰ একজন মানুহ আছে, মানিক কোনোৱাৰ, এইফালে আছে। আগতে আপুনিতো কি মৰিগাঁও না নগাঁও? মৰিগাঁৱৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ মই। এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নাম লৈছে আৰু? এতিয়া কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত আছে। তে ভৱিষ্যত কিমান চেষ্টা কৰিব আৰু? In future আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আৰু অসম কাৰণে, আমাৰ ভাৰত কাৰণে কিমান চেষ্টা কৰিব? মই ট্ৰাই কৰিম যিমান পাৰিম। আমাৰ পোৱালিকেইটা মানে ওপৰত যাওক বুলি কে। In future in অলিম্পিকত পাৰ্টিচিপেট কৰক বুলি এইটোৱে এম আছে। কি হ'ব পাৰে এতিয়া? ট্ৰাই কৰিম, যিমান পাৰিম ইমান চেষ্টা কৰিম মই। আমাৰ ইয়াত দেৱজিৎ ছাৰো আহিছে, আমাৰ লগতে কোন কোন আহিছে ইয়াতে? ষ্টেট লেভেল বা নেশ্যনেল লেভেল পৰা কোন কোন আহিছে? আমাৰ ষ্টেটৰ পৰা ছাৰ দেৱজিৎ ছাৰ আৰু আমাৰ ছিনিয়ৰ দেৱজিৎ ছাৰ। Yes, sir. সি কি পৰ্টফলিঅ' আছে? সি টেংচুডো। টেংচো? টেংচুডো। টেংচুডো। টেংচুডো স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যন অফ টেংচুডো আৰু হাপকিডো কি ডিফাৰেঞ্চ আছে? টেংচুডো আৰু হেপকিডোত ডিফাৰেঞ্চটো ছাৰ, একচুৱেলি হেপকিডোটো কি হয়, হেপকিডোত গ্ৰেপলিং চেপলিং আছে। কিন্তু টেংচুডোত গ্ৰেপলিং নাই। টেংচুডোত মানে কি আছে ছাৰ? টেংচুডো চিমিলাৰ আৰু কেৰাটে নিচিনা। কিন্তু হেপকিডো হ'ল ইয়াত judo, kick boxing, boxing, এইটো মিক্স কৰি কিনি বনোৱা হয় এইটো হেপকিডোটো। Maximum three or four martial art mix কৰি কিনি হেপকিডো বনায়। এইটোৱে ডিফাৰেঞ্চ আছে আৰু। আপুনি ইয়াত আহি পেলাই কি, how is your feeling? ইয়াত আহি ভাল লাগিছে। মই প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আহিছোঁ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত। ইমান সুন্দৰভাৱে প্ৰগ্ৰেমটো কৰিছে, ইয়াৰ তেওঁলোকৰ গোটেই সন্থাৰ সকলো মানুহে পূৰ্ণ সহযোগ কৰিছে, প্লাছ PM লাগি আছে। আপুনিতো ষ্টেট লেভেল পৰা আহিছে? মই টাংচুডো এছ'চিয়েশ্যন অফ আছামৰ চিফ ইনষ্ট্ৰাক্টৰ হয়। টাংচুডো? Sports association of আছামৰ। অ, টাংচুডো sports association of আছামৰ। অৰ আছামৰ কি? মুখপাত্ৰ আৰু অল ইণ্ডিয়াৰ মই টেকনিকেল ডাইৰেক্টৰ হয়। আমাৰ ইয়াতে টাংচুডো আৰ্টটো এওঁলোকে এফিলিয়েটেড হৈছে আমাৰ এছ'চিয়েশ্যনৰ লগত। সেইকাৰণে আজি one day training camp আছিলে। আজি ইয়াতে থাকিব আৰু? ইয়াতে আছে। ইয়াতে one day training ভাল কথা আৰু এইটো। হয়, আমি আহি ভাল লাগিছে। গোটেই ষ্টুডেণ্টবিলাক দেখি আমি যিমানখিনি পাৰোঁ টাংচুডোৰ তেওঁলোকক শিকাবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু তেওঁলোকক ভৱিষ্যতে আগবঢ়াই নিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকে চেষ্টা কৰক অলিম্পিকলৈকে নাই, আমি যিমানটো পাৰোঁ চেষ্টা কৰোঁ। এতিয়া বাকীখিনিতো ষ্টুডেণ্টৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব, কাৰণ প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগিব ষ্টুডেণ্টে আৰু পেৰেণ্টছ সকলোকে লাগিব, সন্থাও লাগিব, সকলোকে সহায় সহযোগিতা আগবাঢ়ি যাব লাগিব। হয়, হয়। আপোনাৰ নামটো? মোৰ দেৱজিৎ গগৈ। দেৱজিৎ গগৈ। হয়। ঠিক আছে। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম শ্ৰী মানস পুটিং কোঁৱৰ। মই তা আপুনি কি আছিলে? মই টাংচুডোৰ মানে টাংচুডো। প্ৰশিক্ষক হয়। মই গুৱাহাটীৰ পৰা গুৱাহাটীৰ পৰা। শিকাওঁ, গুৱাহাটীত শিকাওঁ। প্লাছ মই অল ইণ্ডিয়া আপোনাৰ ৰেফাৰী পেনেলৰ ছেক্ৰেটাৰী হয়। গতিকেলৈ ছাৰে মই মানে গুৱাহাটীতে আমি শিকাই আছোঁ। বৰ্তমান ইয়ালৈ আহি যথেষ্ট ভাল লাগিছে। বহুতখিনি ষ্টুডেণ্ট আছে, পেৰেণ্টছ আছে আৰু বিষয়ববীয়া বহুতখিনি যথেষ্ট আছে। আমাৰ কেম্পটো বৰ্তমানলৈকে আৰম্ভ হোৱা নাই, আমি এতিয়া কেম্প কৰিমগৈ গৈ পিনি। তাৰপিছত প্ৰত্যেকটো ষ্টুডেণ্টক আমি ভালকেনে চাম, ভালকেনে আমি প্ৰশিক্ষণ দিবলৈ চেষ্টা কৰিম। তে মই আশা কৰিছোঁ আপোনালোকৰ বিষয়ৰ পৰা যে আমাৰ আমৰি চিনথঙত যে এনেকা চৰকাৰৰ পৰা ফেচিলিটিছ দি পেলাই আমাৰ ইয়াতে ষ্টুডেণ্টক ভালকে বা মানে কি কৰিব, কি কওঁ আগুৱাই নিবলৈ, আগুৱাই নিবলৈ। নিশ্চয়, নিশ্চয়। আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান চেষ্টা কৰিব আৰু। বহুতখিনি মানে জেগাৰ পৰা বহুত ষ্টুডেণ্টে খেলিছে, তেওঁলোকে স্কলাৰশ্বিপো পাইছে। গতিকেলৈ এনেকুৱা এখন ভিতৰুৱা গাঁৱৰ পৰা যদি ওলাই দুটামান ষ্টুডেণ্টে স্কলাৰশ্বিপ পায়, ভৱিষ্যত যদি উজ্জ্বল কৰিবলৈ আগবাঢ়িব পাৰে, যথেষ্ট ভাল হ'ব আৰু নিজৰ ঠাইখনৰ নাম হ'ব, নিজৰ জিলাখনৰ, নিজৰ ৰাজ্যখনৰ নাম হ'ব বুলি মই আশা কৰোঁ। Lakha 16 Nomati constituency angkang jasemet pet ok kereng Indrasing Enghi pathu aklam asai hem along Karbi atum ta lamlun tomo pachethang nangji pu matha ponsi Lakha 16 Nomati Youth Group ahin pen chepatirpi ponsi Kaji Ronghangpi pu alunjir Nomati Mahila Morcha ameiphi Jyoti Rongpharpi, Mahila Morcha chunbang Koilani Kemprai lapen Janumai Ingtipi atum chetongdunsi bangso alunjir ingpu pon. Labangso alunjir ketok lapen ate ochitame Longbamon Rongphar ahin pensi cheparideng ponlo. Alunjir ase angtong pen chenglok alunsepi Ripi Terangpi ahin ahin pensi lun ponlo. Non kevangji Siti niphai 20 arni pen lote labangso alunjir arjan aphan sitame mohor kenep pangcheng ponpo puta than pon. Labangso amei along lunsepo Welson Teron, lunsepo Bhupen Engleng lapen lunsepo Sotro Ingti atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso alunjir kangpu ajaimek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. Dak 16 nong Nomati angkang along dak stadium arlo along Kaji Ronghangpi laso alun mate audio cassette kangpu pon along alanglitum, ilitum Nomati, 16 nong Nomati akehai EM Jitesh Enghi aphansi alanglitum chokha ponlo sitame alangli apor kave ajoine alangli nangchetong thekthedetlo. Lasi nelitum 16 nong Nomati Bharatiya Janata Party Mahila Morcha President lapen General Secretary lapen Treasurer lapen Secretary nelitumsi pini alangli adim mate alangli apharman abangke pini nelitumsi Mahila Morcha pensi pon iklo. Lasi alangli nangchetong thekthedet pusitame nelitum alangli kam abang nelitumsi pachun pon iklo. Lapen alanglitum la Kaji Ronghangpi pu hako ahut pen pusitame ilitum chechinine non abangke Kaziranga pu kali, Kaji Ronghangpi pu. Laso thekdamlong ba chinidam pen ke pini an abangke alanglitum bangso alun pusitame sonse ponlo. Lasi ansose alangli aphurkimo mate alangliphan ilitum kadokave rat Karbi Anglong do-an atum sitame ansose pachiniji aphan abangke alangli a-film mate a-picture pusitame ilitum ansose ako kadokave pusitame pachiniji aphan alangliphan hirjume pidun nang, mane mohor kenep angdeng sitame alangli klemponpo pusi pu. Lasi alangliphan kadokave sitame hirjume pidun nang, lapen ke ilitum history mate ilitum aphurkimo abangke kaike sitame kepareng verji ba rat pachiniji aphan neli pihin pen sitame 16 nong Nomati Mahila Morcha President pen pusitame alangli kam mate alangli keklempon along pachun ponji mate ansose angsong kepadamji ba ansose kepapleng ponji aphan neli ahin pen sitame hirjume pidunlo. Nelitum Mahila Morcha pen pusitame kadokave sitame. Atum an sitame pini labangso asai along nangcherap nangchetongdun pachorolo. Lapen pini labangso Kaji Ronghangpi pu alunjir ketokpon lake neli arji dingpiklo. Neli labangso ahut Kaziranga kedamcheng ahut pensi labangso ahut Kaji Ronghangpi akumlin thekponlongsi hadak foundation day stone labangso ketok along pen neli langdamsi pini labangso alunjir mathapon pensi neli bondaponlo. Lapen isi hini sitame banghan arju pensi labangso alunjir pini an abang paklangponlo. Lapen labangso ketok arji mane arji ding-o asonsi mandetlo. Lapen lapu lunsepi sitame nangcherapdunpiklo. Alangli neli apor ave ahut sitame alangli apor chipi pen studio an sitame damponlo. Lapen pini labangso kangpupon ilitum kachinghon-ai Mahila Morcha President atum sitame nangchetongdun-iklo. Lapen alanglitum aphanta chorolo. Lapen non kevangji labangso achiklo, September achiklo tarik 20 pen pulo tangte labangso Kaji Ronghangpi alunjir mohor kenep pangchengpon-ikpo. Lapen labangso a-channel mate labangso album kethaponji along lake L Jyoti Cine Production alongsi thaponpo. Lapen pini neli lamthe abang kepak. Borpathar Police Station keparlo Chiti niphai 4 arni adap porphai 11 apor malom NH 39 atovarpi Langchithing Forest Gate adung lang adong along Dimapur anatthu pen kevangbom ihum NL 07 H 3486 Hyundai VT agari kepapraprik ajok aphi ahin adang ingbopdak pen ahiring tangrak kachingkoi phonanglo. Sonsi gari katevar abangphu pen nangkachethandun ateng ke Deopani Ma Durga Mondir along an kepaleji pusi alanglitum chethanpon. Kopai keme parpik ajok bangpho gari arlo kachethap atum ta areng ahu keso lapu-an ahiring tangrak ke avelang. Gari katevar abangphu amen Sachin Bhagat, asarbura amen Dilip Bhagat, arong Dimapur Police Station Dimapur, kachingkoi agari Borpathar raikom asaikhi atumsi cheparidengponlo. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.